Abakwatwa aba omu kwehozaho bamanyisa rdc ngu abateirweho kurinda ekibira eki nibo babahaire orusa okwotsya amakara. Manya bakusimba emiti aho niho twasindikirire kwijaga tukora ki tusubura ki amakara habwokuba tukurora emiti emotoka bakaija babisa babisara byona murundi gumu nyowe nahuriraga nibagamba manya ngu tenda yabasaija baraba. Kubanza abasajja baraba taina tenda yoona omu kibira omu. Mukazi we tenda ye ainamu ainamu tenda ey'okubyara emiti nambari basazire ki? Emiti. Ainamu na tenda bwokuba obwokuba bwoba nokora clearance alimu obuti obubamu obutitotito bwokora ki? So bamweza license ey'okwihamu firewood. Rdc Julian Ayesiga yaamanyisa abakwatwa ngu nibaza kuba eky'okureeberaho. Tukutandika nainywe abandi baija kwega kuruga muri ki? Muri inywe. Titusa kuhika nitukompromisinga no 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 ekibira kyona Kati bakimazireho. mwe President is ekizibu kyamwe baali bababuulira kyokka mwe Ira nemukimanya kati because the bono warnings BFO BFO I've done warnings amubuulire. since May. Kati nze maama This is October. nina nina kyembadde njagala oku. Okucondooza aba NFA bwanyima y'okugambwaho kuba nibo barikuheereza abantu orusa kwotsya amakara kwatandikire. Yes am going to arrest them then yes because thank you in fact I think that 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 is thank you because we have patrolmen around Kagura forest we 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 have the forest manager and so on. Julian naaraganisa kukora ekirikubaasika kumaraho omuze ogw'okucwekyereza ebibira. Gashakwa Daniel Bingana.